Tekst Lihvinčev Simeon. Ti misliš deka si bolest, no ti si lek. Misliš deka si ključ na vratata, no kalao si ti koja otvara. Šteta je što sakaš da si nešto drugo. Šteta je što nego gledaš tvoje to vistinsko lice. Eve, digi mojte oči i pogledni. Vidi koja si ti, vidi ja svoja ta ubavina, vidi go tvoje to lice i kaži da li poubavo ima. Čita Danica Petrovska.